Halo guys, apa kabar guys? Mudah-mudahan kalian dalam keadaan sehat selalu ya guys. Dan diberikan kemudahan dan juga diperbanyak rezekinya guys. Amin. Oh ya guys, kali ini kita akan membuat video tentang apa ya guys? Oh ya guys, hari ini saya akan menyangkul menggunakan mesin ya guys. Untuk hari ini ya guys. Mungkin bukan hari ini aja guys, mungkin sekitar 2, 3 atau 4 hari guys kita menggunakan mesin guys. Karena agak lama saya cuma melakukannya 1 orang, 2 orang lah guys. Saya sama ada adik saya ya guys, yang laki-laki. Ya dia mungkin hari ini bisa tolong, mungkin besok nggak bisa guys, karena dia juga ada kerjaan ya guys. Ini tadi dia saya suruh bawa mesin ke sini guys, nampaknya dia belum sampai guys. Nanti pas kita melakukan dengan menyangkulnya pakai mesin, baru kita kasih video ini guys. Ini kayaknya belum sampai dia. Ini udah jam berapa? Jam 8 ya guys, dia belum sampai ya guys. Lantaran jalannya ke sini itu bukannya mudah bawa mesin guys, susah guys, jalannya mendaki, licin lagi guys, licin, kecil. Nah, udah mendaki, menanjak, licin, kecil, susah mau bawa mesinnya. Itu saya suruh dia bawa karena dia sudah biasa bawa mesin. Saya baru 2 kali, takutnya nanti mesinnya terbalik, jatuh nanti kan, soalnya jalan dia agak menanjak, ini susah, licin lagi. Oh ya guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel dia guys. Karena subscribe itu gratis ya guys, dan juga tanpa dukungan dari kalian guys, channel ini tak akan berkembang guys. Oke guys, kita tunggu dia bawa mesinnya guys. Oke guys. Oke guys, itu dia bawa mesin, sudah sampai itu guys. Kita lihat guys, kita tolong dia bawa mesinnya guys. Oke, mana tuh, masih jauh kayaknya guys di bawah. Ini jalannya kecil ya guys. Nah itu mana itu guys mesinnya guys. Mesinnya juga nggak besar ya guys, tapi bawahnya agak susah guys. Dia udah biasa bawa mesinnya guys, paham nih cara bawa jalan-jalan kayak gini guys. Saya belum paham, kecil mau jalan. Nah ini dia guys mesinnya guys, kita buka dulu ya guys. Ini cangkulnya guys, cangkul yang di belakang ya guys, untuk menarik rumput tuh guys. Kalau cangkulnya yang di bawah untuk nyangkul tuh ada di situ ya guys, belum kita pasang, nanti kita pasang. Ini kemarin itu aku beli yang agak kecil ya guys, cuma untuk kita pakai pribadi ya guys, karena di sini ada kelompok guys. Untuk kelompok tuh yang besar guys, lebih besar daripada ini guys. Ini guys kayaknya minyaknya terlalu penuh, terlalu full nih guys. Yes, minyaknya full nih guys, serak, tumpah keluar guys. Minyak guys. Kita lihat minyaknya. Minyak ini sudah full kayaknya. Tumpah tadi guys. Jatuh pula.
Oh iya guys, yang spoolnya guys. Tumpah ya guys. Kita istirahat dulu bentar ya guys sebelum kita pasang cangkulnya yang di bawah ya guys. Ini sudah rusak juga ini. Mana tadi kuncinya? Dia juga masih istirahat tuh guys. Ini dia adik aku yang paham tentang ini guys, mesin-mesin ini. Nah, saya kurang paham guys tentang mesinnya guys. Dia ya paham dia guys. Pas aku beli kan, dia semua yang ngurus guys. Aku cuma kasih duit beli. Oke guys, kita pasang rodanya yang untuk nyangkulnya guys. Kan roda yang karet itu mau diambil guys, ditukar roda dengan roda untuk nyangkul guys, dengan cangkul dia guys. Oke guys, mari kita pasang roda besinya guys untuk cangkul. Bangsa tahu tak nilai. Oh, itu kan.
Hmm?